yawng ngwi pyaw simsa ai Christmas shata la yu ga, ngu nna shawng nnan yawng hpe shakawn dat ai. Ngai gaw hka saw wan saw, mahkawn shingjawng lamang hta e shang lawm shingjawng nga ai, Moi Haw Htan San re ai. Ya ndai Top 7 de lu du wa hkra, karum madi shadaw ya ai, hkungga ai, manaw manang ni, kanu kawa ni, kahpu kanau ni yawng hkra hpe, Karai chyeju dum ai lam tsun yu ai hku re law. Nye a tai taw buga gaw, Kuhkai Ginwang, Tamu Nye buga 2 kaw na re ai. Rai timung, ya ngai hkyak hkyak nga taw ai shara gaw, Kuhkai Ginwang, Kawng Hka buga kaw re ai law. Ngai magam gun ai shara gaw, Saja na CBE, nawku hpung mahta hpaji jawng rai nga ai, nawku hpung mahta hpaji jawng a sara tai wun hkat rai nga ai, Teacher Training Center kaw e trainer hku na magam gun nga ai re law. Ya ngai nta de wa na, nta hpe wa gyet na, wa gyet dan na matu ngai hta masan nsa re majaw gaw, ya ndai Kawng Hka kaw sha, shani shagu ngai, ngai na daily life activity le, ye daily activity ni hpe e, manaw manang ni hpe e, kaji mi madun mayu ai, kaji mi tsun dan yu ai hku re law. Grai rai yang anhte shawng nnan ndai building hpe shawng madun na yang, anhte na building hpe shawng madun na, hkan sa wa rit. Hkan wa rit yaw. Please wear mask da. Dai rai, n shang shang mask shakap ra. Dai wa anhte na jawng wang rai sa i, training wang rai sa. Mahta de anhte ndai tsang, ndai htap hkawng gaw magam gun ni yup ai. Ya, Htawra lahta htap de gaw anhte bungli galaw shara loi madun ya na yang. Ndai hte hte ma. Welcome to science. Ngai hpe ju ju yu yang gaw, nang ngu lai dai ni. Okay, rai sa, ndai gaw, shani shagu ngai aten ni ma ai, ngai na gawk rai sa i, ngai ngai bungli galaw ai shara re ai ngu. Shani shagu nang gaw, nang gaw ndai hku dung na bungli galaw. Ya ndai gaw, ngai galaw da wai, wai ai ye, hkrang chyawm nau n sa ai. Dai bungli galaw lai lagawn yang lu dat. Chyinghka jan ni a kap mat ai hpang jaw i nga yang, sang lang dan na. Ngai dagu lang lang bungli kyin ai hte re ye. Dagu rawt bai bai wa htu la la re le. Dai majaw dai chyinghka jan mi jang o kau, chyen ya shakap da ai. Shani shagu galaw ai lam ni hpe, kaji mi tsun dan mayu ai. Jahpawt gaw 7:00 rawt ai. Shawai chyawm gaw 5:00, 6:00 kaw rawt ai le i, rai tim dai ning chyawm gaw 7:00 hpang hkrat dik rawt ai le i, Covid byin na ngai mung, Covid hte shingjawng hku na yup shingjawng ai le i. Yang, jahpawt rawt ngut ai hte akyu hpyi ai, kalang lang chyawm gaw n hpyi ai, exercise kaji jaw galaw ai, myit du yang galaw ai, ayan shagu chyawm galaw ai, dai ngut hte palawng ni galai, ngu nna gaw jahpawt 7:00 kaw na bungli shang sai i. Rai yang ngai bungli galaw ai nhtoi ni gaw, 1 ya shani kaw na, 5 ya shani du hkra, jahpawt 9:00 kaw na, shana de 5:00, 6:00, i, 5:00, 6:00 gaw pungman bungli yu ai. Kalang nang gaw bungli hta hkan na le i, bungli galaw ra hta hkan na gaw, 10:00 du ai lam ni, du ai ten mung nga ai, 8:30, 9:00 le i, dai ten hta mung ra yang gaw ra ai zawn, bungli hta hkan na galaw ra zawn ni gaw nga ai ngu. Rai yang shana kaw gaw ngai hpa baw ni galaw i, nga yang shana gaw ngai personal development hku na le i, ngai hpe ngai, ngai myit lawm ai ni hpe ngai galaw ai, online study hku na ngai hpe ngai hkaja, ngai myit lawm ai subject ni hpe hkaja ai, bai na ndai madum ni hpe ma, ngai myit lawm ai ni hpe le i, hkan hkaja ai, hkan shaman byin ai, ngut yang Facebook lang byin ai, laika hti byin ai le i, ndai chyawm gaw shana ngai na, ngai galaw ai lamang ni, oh, ne, lamang ngu saga i, ngai galaw ai activity ni rai sai ngu. Hello. Ngai na weekend kaw gaw, laika ndai gaw, laika sa dum hpyi ai, ndai hku sa dum ni. Yup ni, yup ni yang gaw bai kaleng dat le i. Weekend kaw gaw, ndai gaw laika hti ai, ngu na ndai manang ni hte hkawm ai zawn re ni nga ai. Matu ni hpe chyi jaw shaman ai, mahkawn madat ai, mahkawn chyi jaw shaman byin ai. Dai gaw weekend kaw galaw byin ai lamang kasha ni rai sai i. Ya ngai hti taw laika gaw, ndai rai sai i. Ndai Political System of Highland Burma nga ndai. Okay, ya na zawn re shana le i, shana bai na ndai kru ya laban gaw, ngai ra ai online course ni hpe study galaw le i. Dai zawn re. Mai yu ai ngu, ngai hpa ni galaw ai. Nkau course ni. Ndai hkan na galaw le yawng. Grai chyeju kaba sai, ndai ni gaw ngai shani shagu galaw ai, ngai na lamang kasha ni rai sai, ngu le i. Aya, yun gun jaw nga ai, hkungga ai, manaw manang ni hku nna, ra rawng ai lam ni nga yang, hpaji jaw lam rit nna, lajin mayu ai, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Grai tsawra ai lam, grai tsawra